Bia kɛ mal kɛ ciöt Jesus. Bia kɛ mal kɛ ciöt Kuɔth Nhial, bia kɛ Nuɛr ba̱a̱y. Tëëkɛ mi gɔaa mi banɛ Kuoth Nhial bɛ la tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Tëëkɛ diɛ mi la kɛt kɛ la̱rä Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ gɔɔyä dɛmɛ. Kɛ nhök dɛm in thil pek ɛ do̱raar ni ciaŋ. Kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ cɔl la ruac kɛnɛ. Liaŋni Kuoth Nhial in bum ni jɛn kɛ wä gɔɔydɛ rɛl rɔ. Duŋ ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak kɛ puc gɔɔydu mi thil pek. Liaŋni Kuoth Nhial in bum ni jɛn kɛ wä gɔɔydɛ rɛl rɔ. Duŋ ro̱ŋ ni jɛn kɛ liak kɛ puc gɔɔydu mi do̱raar. Alan mi dan ciɛ mari cä wun mi cual i̱ Makuac cä la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kä mɛ te mɛ nyuak rɔɔdɛ bɛ raar bä nyuak ɛn tɛ̈th lɔaac kɛ mi laarɛ jɛ. Ɛ la kɔn ta̱a̱ danɛ bɛ kä media banɛ thuk diaal banɛ kɛ ŋa̱c. Köör riɛk mi cɛ tuɔɔk bi Kuoth Nhial lia̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ thok mi kui̱c yɛ biɛ ŋa̱c. Tëëkɛ dho̱l jäŋä mi ci cɛɛt mi ciɛ ca̱a̱t. Cɛ wä tëë gat mi tɔɔt mi la wi̱i̱. Diɛ naakɛ mi danɛ ro̱lɛ. A jiö ji̱n go̱o̱ri kuän jɔwɛ ɛn kuän go̱o̱r. A jiö ji̱n go̱o̱ri cak cɛ wee cɛn cak go̱o̱ri. Ca jiö ji̱n go̱o̱ri no̱ŋ cɛ wee go̱o̱ri wee dee kuɛn kɛ ciɛk ca jiö jɛn kɛl kui̱ kac ciɛ dee mɛ jek tuɔ̱n ni ji̱ wi̱i̱du. Ɛ la wee cɛ wun mi cual ma kuac. Riet in cɛ lar kuäär ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋ cɛ lar i̱ jɛ ɣɔɔk kɛ kɛn go̱o̱ri tɔ̱n kärɔ̱diɛn dee kɛ ɣɔɔk diaal i̱ bɛl ɣɔɔk ɛ tëë kɔn. Dee kɛ ka̱mɛ. Duŋni ɣɔ̱k kɛ cɛ lar ɣöö go̱rɛ guti cua Riek Machar kɛnɛ general ni duɔ̱ɔ̱p lam. Cɛ kɛ dɛmɛ nɛn mɛ cäŋ kɛn. A wä gua̱a̱k guicɛ. Cɛ kɛ dɛmɛ nɛn mɛ ni cäŋ kɛl a wä gua̱a̱k guicɛ. Ala cu kɛn cu dɔl. Ɛ te mɛ lat ja̱a̱ŋ ɛ bä kä kɛ lap a ɣɔ̱nikiɛn. Kɛ gua̱ndiɛn ni kuaŋ cuɔr alɛ yi kɛn jur ku kɛn yuth ala tuul. Ɛn ɣöö te mɛn ko̱r ɛmɛ mi wiɛ wä di̱t. Ba mɛn kɔn kɛnɛ gaat kɔn ba kɛ joc. Bikɛ wä ja̱l rɛy pi̱i̱ni ɣɔw ca tɔt. Kä wec ba dak ɛlɔ̱ŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ciɛ ma dee liɛc inɔ. Kuoth dap bi dap mi dam nɛy gaat kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ bi Kuoth cuŋni bɛ lɛt kɛnɛ kɔn mɛn wɛrɛ. La ya jiök ni ciaŋ ni ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ gua̱a̱th bɛ yiŋ wun. Nyuakɛ ciɛn nyuakɛ jɛ mɛni. Bi Kuoth Nhial tetdɛ bɛ lɛ gua̱t tetdɛ a ciɛ mari bɛ riɛk ma bɛ lɛ ka̱m yɛ. Ma kuac gatdɛ wi̱cɛ buɔ̱th thi̱n ɔ biɛ däk bɛ thɛra. Ini wi̱cɛ bi dööny ciök ɔ ciök malä biɛ däk bɛ thɛra. Biɛ däk bɛ thɛra. Kɛ ciöt Kuɔth cär mi kɛn bä dhɔran kä na cɛr ci kɛn gaat diaal tim ci kɛn kɛ näk. Cär kɛ mi cikɛ wäkä pan gak ci gaat diaal tim ci kɛn kɛ näk. Läni cär kɛ lɔc. Kuoth guic guur ɛ nhiam. Yɛn gaat diaal jäl yɛn kɛɛl. Kuoth ëë cak Nuɛr jaat nhiam mi ma kuac. Ji̱n cikɛ leny mɛ general. Ëë ɣöö cɔl ɛ na tämɛ ni cikɛ leny mɛ general kɔn kɔn i̱ di cɔl i̱ Nuɛrɛ. Kiɛ general kɔn kɔn i̱ di cɔl i̱ IO. General IO kani. Ti dee guic jɛn ɣöö ci nɛmɛ kä com ni gua̱a̱dɛ. Ɛ cäŋ a bak ca na nyuth gua̱a̱n te gan mac ca thi̱n. Dee pa̱k ci kɛn ko̱r tɛɛr ko̱r mɛ a tɛɛr lɔ̱ŋ a tɛɛr diɛ mal nhɔk. Ci yɛn nɛy diaal a ji̱ ɣa̱c yuur kɛ kuäran wi̱c jäl in ca ba̱ny kɔn kuan wä gua̱a̱k go̱o̱r. South Sudan a wä lɔcdɛ cä ri nyamdan la nuɔ̱ɔ̱r i̱ Junub Sudan i̱ bɛ rɔ̱a̱k. Ram thiekä ja̱ŋ thiekä ja̱ wi̱i̱ kudɛ. Ram thiekä tɛn mi thiekä ja̱ wi̱i̱. Ini kɔn rɔ go̱o̱r kɛ ma go̱o̱r kɛ jɛ ko̱ ci kɛn tok kɛn ja̱ŋ ɛn ɣöö mi ci cop wi̱c ci kɛn ciek päl ci kɛn gat päl lanɛ jɛ ninɔ. Ni di bi kuth ɣɔc ja̱ duth ɣɔc yɔ wi̱i̱ muɔ̱n bikɛ duɔth. Kɛ cä nhɔk cä pɛ kiɛt ɣöö bi naar wak. Duun ɣöö dee bam ni kɛ ti ci nöŋ rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cuali Uganda mani bi kɛn guic kɛn Kuoth cak. Rɛn nhial kɛ ti ci nöŋ kä Uganda bi kɛn guic kɛn Kuoth cak. Cän kɛ män ni nɛ ni mɛ gua̱r bä wi̱c mi cuali ji̱ mi̱i̱r bä kɛ kuan ma thiɛk bä kɛ gua̱th diaal tin te gaat thi̱n. Duŋni ɣöö ki̱r nyak. Kɛn cieŋ ni duany gɛɛkä. Kɛ Kuoth cakɛ cak do̱n weri. Bɛ dhɔl ɛ kɔl ɛn ɛnɛ. Bɛ dhɔl ɛ kɔl ɛn ɛnɛ kɛ ciöt Kuɔth. Mundan mi ciɛ mundan. Yɛn ɛ diaal i̱ ben kä Nathɛr ti ci bɛ rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cuali burɛ bieyɛ tin te kä wi̱c ɛmɛ mɛ cuali Wulaŋäni ŋa̱c jɛ yɛn ɛ jɔɔk. Ŋa̱c jɛ yɛn ɛ jɔɔk Nuäär ba yɛ bɛ mat inɛ kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ ciöt Abada. Jɛn video ni mɛ dee bɛ lat ma kuac dee jiɔni ji̱ gat dee wer kɛ wä nhiam. Ɛ kuäär dee Nuääri jiɛl kɛɛl kɛ ji̱. Wi̱c guur in ci tim ca ji̱ ŋa̱c ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal kɔn Nuääri kä ŋuan diaal cakɛ ji̱ nɛn ma kuac. Ji̱n i̱ yɛn gaat mi kuurä. Jalɛ rɛy malä jiöl kɛ ni kɔn duɔ̱ɔ̱r raan mi jiöl ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r Kuoth Nhial la cuŋ kui̱du. Ɛ Kuoth cuŋ ni jiɛl kɛɛl kɛ ji̱ rɛy duaar yɛn ɛ gaat Nuääri. La lar ɛn ma mual diaal mi tiɛ mi ci lo̱k cäŋ video ni cop kɛn ci la ruacɛ. Cä lat jɛ cieŋ ɛn ɣöö ji̱n wut ɛ cɔal i̱ Salva Kiir mi go̱o̱ri mi gua̱a̱ päl ɣöö bi näk Nuääri biɛ päl ɛ jɛn la tɛ̈th lɔaacdä mäni. Ram mi ŋot tämɛ rɛy thaak mi cär kɛn ɛmɛ ŋot ɛ tɛ̈th lɔaacdɛ kɛ ɣöö ba gaat Nuääri näk ciɛ ran la. Duŋni ɣöö ci Kuoth Nuääri cɛ tiɛŋ. Wec Nuäär ba cɛ gua̱a̱rdiɛn ben kä Kuoth cakdiɛn i̱ can. Ɛ ɣöö bɛ kɛ mat kɛ lɔc kɛn. Yio̱w thilɛ kɛ luɔt. Kuäärä thilɛ kɛ luɔt. Gua̱a̱r ni do̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu wi̱i̱ kɛ ja̱a̱ŋ ɣɔn tɛ̈ ka̱n kɛn ɛ näk. I̱ bakɔ wäni kɔn ja̱a̱ŋ. Kä wi̱i̱ tɛ̈t ɛ ka̱n kɛn ɛ näk. I̱ ba wäni kɔn tɛ̈t. Kä pay kɛ rɔ liak kɔn kä jɛ nɛnɛ. Ɛ liŋ ni ɣöö kä jɛ mɛ wi̱i̱da. Ɛ biaŋ ɛ lɛ thi̱n ŋuk lat kɛn ti cäk cäk i̱ kɛn kɛ liŋ. Jälä kɛ lɔcdu ma kuac gatdä. Ɛ Tut Cuŋdu ka la mal mëë ca lat mëëdan ɛ gua̱n ɛ kɔn ila dɔɔny ni puɔ̱n. Bi dɔɔny ni puɔ̱ny ni ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt Kuɔth an kɔn Nuäärɛ. Duŋni ɣöö yɛn man dapä diaal ti la pal ti dhöp kɛ riet pal pal cär kɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial. Nɛ mi Kuoth ɛ jiäk ɛn ɣöö ba cuk ɛ la ko̱r a wä lɔc Nuäär diaal a tɛ̈r kɛ ni ma gua̱a̱th bɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɛnɛ. Ko̱ cu ruac kɛ nya̱a̱ŋ. Mi ca nhɔk ni a ba tɛ̈r la ko̱r ɛ Kuoth Nhial lɔc gaat Nuäärä mat kɛɛl ka tɛ̈r do̱r mi ɣɔr kɔn. Ci mi dee ji̱ kui̱ Jubɛ ti ci rɔ mat kɔn. Yɛn ji̱ kui̱ Jubɛ duɛɛl kuɛ rɔ jiɛc ji̱n kɔn ɔr mi thiek ran kui̱ Jubɛ yɔ̱t jɛ mac. Bi nɛmɛ te pek. Uganda ci kɛn bä wi̱nɛ kɛ naath cär kɛ kɔn li̱w kɛn cär kɛ kɔn. Nyawuli ni kiɛn tiɛk mi dee Kuoth kɛ jakä mär bä ko ti kɔn teth kɛ naath. Kuoth Nhial mi tɛɛr cuɔ̱n la jia̱ luäkä. A jɛn i̱ gör ɣä dee bä lat. Riet in ci lar gat jiäŋ ɛn ɣöö i̱ mi ɛ Riɛk Macar ti jɛn ɛmɔ yɛn ɛ duɔ̱p laŋ i̱ cia dämɛ nɛn ɛ tɛk inɛnɛ. Bi ɛ lat ni yɛn kɛ thokdun ɣöö bia kɛ ka̱m nɛn ɛ bia nyuɔ̱th nɛy. Wanɛ duɔ̱p ben guic yɛn ɛ bia lätdɛ. Duŋni ɣöö bɛ Nuäär ba̱a̱y ba Nuäär ba̱a̱y. Ci dhɔl da̱a̱n diɛ naan kɛt. I̱ yɛn larɛ jɛ naan. I̱ larɛ jɛ Pangak kä larɛ jɛ Bentiu kä larɛ jɛ Ayod. I̱ cieŋ ya dee päl wec Nuääri ca päran. I̱ yɛn larɛ jɛ naath. Larɛ jɛ gaat Kiir kä larɛ jɛ Bo̱o̱r Cɛɛr kä larɛ jɛ nɛy ti naath. I̱ cieŋ ya dee päl wec Nuääri ca päran. Di̱t ɛmɔ la lɔcda jiɛth. Gat din cieŋ cak bi pi̱c ɔ ŋa̱t dee lar ɛn ɣöö cän contribution mi la dhɔl Nuäärä. A ba do̱r näk kä bɛ thok di kum. Ŋa̱t dee lat ɔ. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth yɛn ɛ diaal ti ci ben da̱a̱n kä group da̱a̱n. Ɛ Kuoth cuŋni jäl kɛɛl kɛ yɛn diaal. Nakä yɛ kɛ ciöt ran kɔn Nuääri kä nakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Yɛn ɛ diaal la jiɛ Kuɔth ɛ cual kɛ ciöt jɛ piny a jäl dum dhɔɔl kä Nuäär matdɛ kɛ lɔc kɛɛl. Ɛ dee nyal ti thil pat yɛ dee la tɛl luac ɛlɔ̱ŋ mandɔɔŋ. Kɔn tɛl ɛŋu ɛ kɔn lɛ kɛn ɣöö Kuoth Nhial cuɛ Nuääri cuɛ kɛ nööŋ kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl. Ram mi kɛn mi̱er ɛ tämɛ ca zero. Gua̱a̱ ci cop thi̱n ɛ mi ci mi̱er ɛ bi rɔ mat kɛɛl kɛ Nuääri. Ci ji̱n ɛ zero. Gua̱a̱ ni ɣöö bi mi̱er. Gua̱a̱ ni ɣöö bi mi̱er. Tɛl lɔcdɛ kɛ ram mi ciɛ nhɔk ɛn ɣöö cɛ dɔ̱r ɛ bä näk bi Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn dee bä lat ɛ gua̱a̱ mäni mɛ cä mat thi̱n ɔ Kuoth cuŋni jɛ woc. Kɛ ɛ lia̱a̱n di̱t a wä kui̱ gua̱n tɛɛr ran kɛ ɣöö mɛk ɛn ɛ kɔn. Ti thilɛ päl päl ɛ gua̱n tɛɛr. Mi cia kɛ jek dhɔɔl nakɛ kɛ kɛn män nakɛ gaat ini mi cia jek wi̱diɛn nakɛ jɛ cuarɛ päl. Kɛ ɣöö cäŋɛ dan ti kɔn näk ti ɛn kum mi dee nɛk kɛ näk. Mä ciöör mi ci raan bath ca ba̱ny piny kɛ ɣöö ci ko̱r kɛ mam kä cuɔk kɛ lɔ näk bä yuɔr i̱ yɛn. Mä ciöör kɔn. A kɛn lar kɛ lɛp diɛn luɔ̱ɔ̱m mi ci nɛy lar i̱ ca duer. Ciɛ mɛ wi̱i̱ kɛ tɛk kä media. A gɔ̱r kɔaŋ cɔr a lɛ ni kɛ kui̱ny ŋuanidɛ. Ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi go̱r ko̱r i̱ wet rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Bor. Dee wä tiɛm ni jɛ Makuac. Makuac kui̱cɛ wec gua̱a̱n. Kui̱cɛ jɛ. A wa nyuɔ̱n ni ɛ kä puɔ̱ny Makal, puɔ̱ny a nyuɔ̱n ni ɛ kä Makal. Nɛmba dee nyɔk lät ji̱n gat duel. Ku rɔɔdu jiɛc ci gua̱a̱rdan cop kɔn Nuääri ciɛ mari. Ini gua̱a̱r ti thi̱n a yɛn ɛ dee du yɔ̱n macdu. Ci gua̱a̱r dee cop. A ku gua̱a̱r go̱rkɛ Junub kuanɛ däk a dua̱k gɛl go̱o̱r nhɔk la nɛn ɣöö ba däk ɛ jɛ da̱ŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö ca la thil pɛ kiɛt i̱ Junub ba däk da̱ŋ ni jɛ kɔn diaal a cal dee kui̱ kɛn. Ciɛ mɛ ci lia̱a̱ miɛn ɛlɔ̱ŋ kui̱ kɛn a ku miɛn kui̱ni diaal. Na kuac gatdä jälä kɛ mal. Nuääri diaal ti dee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A gatdan jäl kɛ mal. Tɛ̈t ken yɛn i̱ wi̱i̱. Tëëkɛ wun la lar ɣöö bä tɛ̈t nɛn kɛ tɛ̈t jiaal. Ciɛ mɛ lat yɛn ɛn ɣöö i̱ wec ɛmɛ mɛ cual i̱ ji̱ Kenya mɛ ci nɛy wun na̱a̱th ɛ do̱ny ciök ɔ kɛn ɛ wä laŋ. I̱ yɛn ji̱ Kenya bia ruacni kɛ thok ja̱a̱ni. Gatdä cɛ dee mɛ tuɔɔk. Kä Nuäär ba̱a̱c kɔn do̱r ruac kɛ thok ram mɛrdiɛn ni mɛ kua kɔn la ni kamdan kɛ Liŋli̱th. Yɛn ɛ yɛ Liŋli̱th ɛ kam ni kɛ ŋua̱k kun ɛ bia kap inɛnɛ kä Nuäär ɛmɛ la̱t. Wi̱i̱ Nuäär ɛ kɛn ɛmɛ la̱t cɛ rɔɔda guɔ̱ŋ wi̱i̱ wut ɛmɛ cär kɛ jɛ. Ni mɛ bä kɔn bä dee piny kɛ jalath. Ci Nuäär cɛ rɔɔdɛ guŋ ram mi cär kɛ jɛ. Cɛ dee mɛ tuɔɔk kä Nuäär ba̱a̱y nɛy ti naath. Ci nɛy dee mɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n mɛ ruɔ̱n dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut. Mɛ ruɔ̱n dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut ci nɛy dee mɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n. Bi ruac ni yɛn ja̱a̱ŋ, bi ruac ni yɛn thok Nuäärä. Bi ruac ni yɛn kɛ thok Nuäärä. Jɛn i̱ ciɛ jiön ma mual diaal la ta̱a̱ kɛ bidio ni dɔ̱k ɛ cäŋ kɛ. Nhɔakä jɛn i̱ ɣöö wec Nuäär ba̱a̱y wec nɛɛni ti naath. Ram mi raan mi cɛ ku guic jɛn ɣöö i̱ gɔaa. Ɛ cɛ da̱a̱ kuany ram mi dɔ̱diɛn ɛ Kuoth cuŋ yɛ jiɛc ni kɛl kɛɛni. Ɛ Kuoth cuŋ yɛ jiɛc gua̱n thi yɛn thi̱n ni kɛl kɛɛni. Ɛ bi raan ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ cɛ ku cop gua̱a̱th ɛ ce̱tkɛ mi ci wut i̱ cual i̱ ma kuac jɛ lar ɛ ɣöö kuec jɛ mi cuth ni generation ɛ. Mi dee thuŋ ni do̱r. Cänɛ ŋäc ŋa̱cni ɣöö mal mal. Wɛl jalɛ kɛ mal Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn nɛy diaal i̱ ciɛ la tɛ̈th luaac nhɔak yɛ ciöt do̱ran kɛ nhɔak yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔnɛ ɛn mamadun mual yɛn.